MTÜ-ga, et vallad teevad sellised koosolekud, et tulevad sellised teavituskoosolekud, kus küsitakse siis rahva arvamust, et tulevad erinevates valdades ja linnas ka. Aga kui me räägime, et sellised koosolekud ei tehti, siis mõtlesime, et peaks nagu ise vähemalt pakkuma võimalust, et kes tahavad, saavad. Et saame rääkida, et mis avatud menetlus üldse tähendab, kuidas siis neid ettepanekuid esitatakse ja mida see eelnõu üldse üldiselt sisaldab. Et ma seda tahtsin siis täna natuke siin lahti rääkida. Et ma ei tea, kui palju te olete näinud, mina olen käinud erinevate valdade kodulehtedel ja tegelikult ega kõige paremini võib-olla leiabki Rõuge valla lehelt info üles, et teiste valdade lehtedel peab päris otsima, et seda leida. Et ma ei tea, kas te oskate üles leida valla kodulehel selle eelnõu teksti ja kõik. Et kui te lähete valla lehele, siis on seal see Nursipalu harjutusväljaku info ja siin ei ole seda ekraani, aga ma näitan, et kui te võtate Rõuge valla lehe lahti, no, siis te näete, siin on selline kohe üleval see uudis, et te saate tutvuda, et see avalik menetlus on algatatud ja et te saate tutvuda seal nende dokumentidega. Ja kui te võtate siit lahti, siis ta viibki sinna kaitseinvesteeringute keskuse lehele, kuhu siis alla kerides seal tulevad siis kõik need eelnõud. Ma võin pärast saata teile linke, kui teile on huvi või näidata veel täpsemalt üle. Ja tõesti need materjalid on siis koosnevad mitmest osast. Ja kõige hullem on see, et augusti lõpus siis tuli see avaliku menetluse teade ja nüüd 12. see tähendab, et homme on siis viimane päev esitada veel neid ettepanekuid. Ja praegu siis selle eelnõu teksti osa ma ütleks niimoodi, et kui te seda loete, siis pöörake tähelepanu just selle lõpu osale, kus on otsused. Seal oli 4 või 5 punkti. Seal eespool on selline ümmargune jutt, kui pigem just selline nagu selgitav ja tutvustav info, et aga tasuks ettepanekuid just teha selle otsuse osale. Ja